Fágáil Bhaile, Well, ní bheidh sé mar a chéile gan húsú. Fós, dhéanamh muid cúpla rud le tabhairt leat. Ar nós. Tugann Daideo. Tá mé dína go leor torainn. Ní an oiread céine lumsa. Siomad? Ó, má hán bhála. Tá sé agam a bhí me cúis leat sa zoo. Phew, tá bulach brain uig. Ó, tá, thugann luma giascaireacht. Má hán chompáid. Tá so sé seoid? Wow. Inis, seab ó hua agus seab ó dheas. Le heachta Bhaile, lean snáidem chompáis ó dheas. Má thucrainn tú riamh a heachta Bhaile arnó. Aha, má thóir sé iontach. Tás tó sé seoid nar bheith sé doracha, le go naim se tú áite cinnt le colla. Oid le dul a chola. Agus ó sa caintear cholla tada, má leaban luascáin. Baile fé I gcóir íchi bhá chollata. Nó drocha I chollata.